Hombre, ¿qué te pasa? Oye, muchacho, ¿qué te pasa? Contéstame. Oye, muchacho, ¿qué te pasa? I'm stuck in the lift. Oye. I've lost my voice. No entiendo nada. No entiendo nada. Oye, muchacho. ¿Está loco? ¿Colacado o qué? ¿Así? Sí, seguro. Seguro. No hay problema. No hay problema. No hay problema. No hay problema.